Kawan-kawan, boleh kita lihat di sini. Ini jalan memutar ya, mutar ngelilingin kuburan. Sebenarnya cerita mistis yang pernah kita dengar dari masyarakat sekitar, bahwa dulu saat kuburan ini akan dibongkar, ada kejadian-kejadian aneh. Sorry, ini saya mencium wangi sesuatu ya, tapi berpikiran positif aja. Terasa rinding. Baik kawan-kawan, kita mencoba melihat kuburan pertama atau kuburan yang dituakan oleh yang tertua, bisa jadi dikatakan seperti itu, atau yang dihormati di sini dari salah satu keturunan Pak Haji Wan Amir. Ini Pak ya, ini posisi kuburannya memang dari awal di sini atau dari laut dulu Pak? Memang awalnya. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Ari Prasetyo di channel Ari Project AP. Bisa lihat sendiri kawan-kawan, kondisi kita ambil pada hari ini di malam hari, malam Jumat, hari Kamis malam Jumat. Tentunya kalian pasti penasaran kan, ini di mana? Masih ada kaitan dengan nilai sejarah, namun kita ingin lebih menggali tentang bagaimana tempat ini dulu bermula. Baik, suasana memang terasa agak sedikit hening meskipun di belakang saya ada lalu lalang kendaraan. Namun kalian pasti akan lebih terkejut nanti saat saya bawa untuk melihat tempatnya. Kita ada di kuburan guys. Kita bisa langsung lihat kita di mana. Masih di Kota Dumai. Kawan-kawan, boleh kita lihat di sini. Ini jalan memutar ya, mutar ngelilingin kuburan. Sebenarnya cerita mistis yang pernah kita dengar dari masyarakat sekitar, bahwa dulu saat kuburan ini akan dibongkar, ada kejadian-kejadian aneh. Namun di sini juga saya tidak berani nyebutin apa kejadiannya. Namun saat kuburan akan bongkar, warga sekitar, menurut cerita yang beredar, melihat penampakan sesosok hewan buas. Namun itu tidak bisa dilihat oleh semua orang, hanya sebagian masyarakat yang dapat melihatnya. Dan saat itu, masih menurut cerita yang beredar, ketika mulai memasuki malam, maka masyarakat sekitar sudah mulai menutup pintu, tidak ada yang berani keluar. Itu cerita yang kita terima dan kita dengar yang beredar di masyarakat. Namun terlepas dari itu, kita berserah diri kepada Allah. Apapun itu, kita tetap mengambil nilai positifnya saja. Dan memang saya sendiri tidak berani ya untuk nyebutin apa yang dilihat oleh masyarakat saat itu. Namun nanti kita akan coba tampilkan di teks yang ada di layar video. Boleh sambil jalan kita lihat keliling. Kita berharap malam ini, karena ini kebetulan malam Jumat, kita tetap mohon perlindungan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita tetap lancar dan kita juga ini saya mencium wangi sesuatu ya, tapi berpikiran positif aja. Terasa rinding. Mudah-mudahan kita tidak mengalami hal yang sifatnya mengganggu, dan kita juga mohon maaf kalau kedatangan kami mengganggu tuan-tuan yang ada di sini. Kami hanya sekedar ingin mengetahui cerita sejarah, dan ini biar sampai kepada generasi-generasi penerus kita yang ada di Kota Dumai. Karena kondisi Dumai hari ini telah kehilangan cerita sejarahnya. Kondisi Dumai hari ini telah kehilangan jejak sejarahnya. Oleh karena itu kita
coba menggali pelan-pelan, dan kita tidak ingin mengungkit-ungkit hal-hal yang tidak baik, namun kita hanya ingin menyampaikan sesuatu kepada generasi penerus. Ya, yang tadi sudah hilang. Cuma tadi saya sempat merasakan wangi sesuatu. Nah, terasa lagi. Kameramen mungkin kalau merasakan, tapi karena pakai masker mungkin ya. Yuk, boleh kita keliling. Nah, bisa dilihat sendiri. Ini jalan nih, jalan umum. Jadi masyarakat itu melalui jalan ini harus berputar mengelilingi kuburan untuk bisa sampai ke arah jalan TPI atau Jalan Patimura. Namun kondisi jalan ini sendiri saat ini memang sudah sedikit rusak ya. Jadi untuk sementara tidak digunakan karena dulunya cukup terdapat mobil-mobil besar yang lalu lalang di sini. Nah, bisa dilihat sendiri itu jalan, dan di sini harusnya bisa lurus ke sini namun berbelok ke kanan. Nah, inilah yang menjadi pertanyaan sebagian dari masyarakat Kota Dumai, kenapa harus berbelok, kenapa tidak dibuat jalan lurus, dan kenapa ada kuburan di tengah jalan. Setiap kota mempunyai cerita sendiri, setiap daerah mempunyai kisah sendiri, maka ini adalah salah satu kisah yang ada di Kota Dumai. Pertanyaan-pertanyaan yang timbul, yang ada di masyarakat yang selama ini berkembang, belum dapat terjawab dengan tuntas, namun sedikit gambaran kami sudah bisa memberikan informasi bahwa yang pertama, seperti yang telah saya sebutkan di awal tadi, memang dari keluarga keturunan Wan mempertahankan kuburan ini tetap ada. Itu informasi yang saya terima. Yang kedua, karena memang kuburan ini saat itu ketika ingin dibongkar terjadi hal-hal mistis. Harapan awak tadi ada jawaban mistis itu. Malam ini saya ditemanin oleh Pak Haji Wan Amir, salah satu orang yang bisa kita tanyakan tentang kuburan ini. Karena kuburan ini unik. Kuburan ini membelah jalan, artinya ada di tengah-tengah jalan. Dan yang jadi pertanyaannya, kenapa tidak dipindah? Kenapa harus jalan membeloki kuburan ini? Sementara kuburan ini seharusnya kalau dari posisi jalan sebenarnya bisa dipindah dan jalannya bisa langsung lempeng lurus. Nanti kita liatin posisi jalan dan kuburan. Oke, kita tanya langsung ke Pak Haji Wan Amir. Tetap saksikan video kita. Pak Wan Amir. Ya. Apa kabar, Pak? Alhamdulillah. Sehat, Pak ya? Alhamdulillah. Nih, Pak, kita pengen ngobrol singkat sama Bapak. Mungkin Bapak banyak tahu tentang kuburan ini. Ini banyak yang penasaran, Pak, warga Dumai. Kuburan ini kenapa dia tidak dipindah? Artinya jalan harus berbelok, tidak langsung dibuat jalan lurus gitu. Kenapa harus dipindah? Nah, itu yang pertama yang akan kita tanyakan. Yang kedua, sejak tahun berapa kuburan ini mulai ada di sini gitu. Baik, boleh Pak kita perkenalkan diri dulu, Pak, biar kawan-kawan tahu siapa nama Bapak, Ya. terus aslinya dari mana. Silakan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sebetulnya bukan orang Dumai, Pak. Kena datuk saya ini orang Dumai. Itu cerita sepengetahuan saya. Yang kedua, cerita datuk-datuk. Jadi asal muasal sepanjang pesisir mulai Laksamana sampai ke Syarif Kasim,
pemilik awal mereka, datuk kami. Ini kenapa kuburan ini tidak pindah? Sebab pengorbanan mereka tu sudah dari awal. Sepanjang laut itu datuk kami punya. Oleh kerana kami, datuk kami itu orang-orang manusia biasa, tidak serakah dan tidak perlu hidup sendiri, datanglah beberapa suku. Mau Batak ke dia, mau Minang ke dia, pokoknya tanpa kecuali. Itulah mereka itu akrab, kerana mereka manusia. Yang kedua, ini bukan ada pemilik. Ini datang pertama. Mungkin sebelum datuk saya dulu, mungkin ada lagi, termasuk orang Sakai, orang Ngakit. Itu yang orang asli. Itu sudah datuk saya masuk, domain hutan. Jadi kalau dulu orang-orang dulu tu, kalau salah hutan ni banyak binatang. Tapi mereka tak terjejas. Maka itu mereka buka tu untuk membangkit nama Dumai. Yang kedua, siapa datang silakan. Ternyata kuburan di dulu sampai ke pinggir 1900-an lah Pak ya. Jadi aku masih sekolah, masih kecil. Tapi cerita tu ini cerita bukan dongeng, cerita datuk-datuk. Terus orang tua, saya pun dah orang tua juga. Ini walaupun demikian, hanya sekedar pintas, itu sejarah. Dan saya pun bukan ahli sejarah. Kenapa kuburan tak dibongkar? Sebab pengorbanan datuk saya kemarin, ini kan istilahnya yang masuk ini kan untuk istilahnya perluasan. Ini juga sebenarnya menjadi sebuah cerita yang beberapa dari masyarakat, bahwa memang seperti Pak bilang tadi banyak problem. Nah, kita kunci di problem. Tentunya nih banyak nih problemnya, apakah dari tokoh masyarakat atau dari ahli waris atau dari pemerintah setempat dan semacamnya, juga salah satunya mungkin dari hal-hal yang bersifat sifat mistis duniawi ya, Pak, lah gitu. Bersifat mistis Pak, yang kita tidak bisa melihat semuanya gitu. Tapi beberapa orang mungkin bisa merasakan atau melihatnya langsung. Karena ini kita juga sebelumnya sudah mendengar beberapa cerita bahwa dulunya memang salah satu penyebabnya tidak bisa dibongkar, tidak digeser, karena ada kejadian aneh-aneh, mistis ya Pak. Kalau boleh cerita sedikit Pak, kasih gambaran ke kawan-kawan yang sedang menyaksikan video ini, apa cerita aneh-anehnya itu Pak? Selain cerita dari ahli waris atau tokoh setempat gitu Pak. Kadang-kadang waktu pembongkaran Pak, saya kan asik kerja. Yang kedua, di atas saya masih banyak. Saya tidak bisa melangkah. Sudah sepengetahuan itu mereka itu benar. Soal pembongkaran, kita ini kan bukan hak milik. Demi pembangunan negara. Yang kedua, alam ini indah Pak. Jadi udah banyak pengorbanan datuk. Jadi pertahanan itu hanya sekedar. Maka itu berarti kenapa tak dibongkar? Kerana datuk kami ini udah gregetan dia. Kedapat jangan kami dipindah. Jadi setiap mereka tu orang-orang dulu tu, mereka punya tu hak dia ada. Dia mohon pada Allah. Yang kedua, tak semudah mereka tapak tangan. Tentang ada cerita mistis saat ini akan dibongkar, katanya ada gangguan-gangguan dari alam yang gaib, itu benar Pak? Ada ya Pak? Itu mereka yang nampak. Mereka nampak, aku tak pernah ketemu. Oh, kalau Bapak sendiri tidak pernah menyaksikan itu ya? Cuma di dalam mimpi, itu malaikat yang datang. Maka itu kita tidur ni kan sama dengan mati. Cuma nggak mati beneran. Apa yang datang sama Bapak Pak saat ini? Ya, datuk-datuk awak kasih nasihat tentang kuburan ini. Kalau ini tak ada. Tak ada. Tapi pesan mereka, kalau mau bongkar-bongkarlah, kami tak menahan kok. Kerana berat. Tapi sampai sekarang kenapa masih ini Pak tidak dibongkar dan tetap dipertahankan? Apakah memang ada kesepakatan di antara datuk dan Bapak? Itu tergantung kita dengan pemerintah. Pemerintah itu manusia macam kita juga. Kita pun manusia juga. Jadi saling menjalin hubungan silaturahmi. Apabila dia membangun, dia mengharapkan pangkat, dia tidak bisa. Dulu pernah kejadian waktu zaman wali kota. Aku pun masih ada koran yang kalau tak salah. Saya meletak jabatan, saya punya abang, 2 polisi Pak. Satu Wan Abdul Kadir, satu Wan Hamid.
itulah berisi. Biar dia letak jabatan, dia tahan tembak. Tapi Allah tak ngizin. Itu sejarah. Bukan kita lebih, kita punya Dumai dah. Ini termasuk cerita awal Dumai. Jadi kita kembali lagi tadi Pak. Kan ini kita sebenarnya ingin tahu lebih dalam ini karena itu tadi kita ada mendengar selentingan di luar cerita yang lebih kita dengar itu cerita tentang mistisnya Pak. Saat kita ini akan dilakukan pembongkaran, Memang maka terjadi hal-hal aneh di sini Pak. Seperti ada penampakan hewan-hewan tertentu atau oleh masyarakat sekitar sini. Dan bahkan itu hampir disaksikan oleh sebagian masyarakat yang ada di sekitar sini gitu Pak ya. Tapi Bapak sendiri memang mungkin tak pernah menyaksikan. Itu hanya menampak sebagian. Betul, tak bisa cerita. Kita cerita kita, begitulah aneh. Tapi nyata. Betul alam gaib. Kita alam nyata Pak. Itu rahasia Allah sebetulnya Pak. Oke Pak, jadi bahwa mengenai cerita-cerita mistis yang terjadi di sini saat ini akan dipindahkan atau dibongkarkan itu ternyata masih simpang siur karena Pak Haji Wan Amir sendiri saat itu tidak pernah menyaksikan. nampak. Dan beliau berpendapat bahwa cerita mistis itu tergantung dari sudut pandang kita masing-masing. Saat mereka mengatakan mereka melihat sesuatu yang aneh di sini atau terjadi suatu kejadian yang dinilai di luar nalar, maka itu menurut pendapat mereka. Tapi ketika dibuktikan dalam hal nyata itu tidak pernah bisa dibuktikan. Nah, itulah yang terjadi saat ini. Jadi begitu banyak cerita yang berkembang di masyarakat yang tidak bisa kita telan mentah-mentah. Namun di luar itu semua kita tetap berserah diri kepada Allah. Karena apa? Segala sesuatu yang gaib itu hanya milik Allah. Kita manusia hanya bisa bersahabat dengan alam dan memelihara lingkungan kita. Bagaimana agar kita tetap bisa hidup dengan damai, dengan baik, tanpa mengganggu saudara kita dan juga tanpa mengganggu hal-hal yang gaib itu sendiri. Baik, mungkin nanti kita akan coba keliling melihat langsung posisi kuburan ini memang berada di tengah-tengah jalan. Dan memang ini sampai saat ini masih dipertahankan. Mungkin kita akan keliling sebentar melihat karena hari juga udah larut malam, meskipun di sekitar masih terdapat orang lalu lalang, tapi suasana di sini cukup nyaman. Terasa nyaman, angin juga dingin ya Pak ya. Tapi Pak, yang jadi pertanyaan Pak, satu Pak, oke kawan-kawan, ini berdekatan dengan kuburan juga kita melihat ada semacam tugu yang dibuat. Ini bukan tubuh, ini apa ini Pak? Cembol Pak. Cembol. Ini kalau cembol itu istilah tepak. Tepak. Tepak itu kalau kami biasanya kalau menurut adat mau meminang anak orang, ya, itu harus pakai adat. Bawa tepak. Berarti ini hanya melambangkan melambang budaya Melayu. Budaya Melayu Pak. Adat Melayu. Bukan satu keharusan. Oh gitu ya. Tapi kan sebenarnya banyak juga orang bertanya, kenapa ini dibangun di sini berdekatan dengan kuburan itu. Ternyata memang menurut cerita dari pengetahuan Bapak, ini tidak ada hubungannya dengan lain, hanya melambangkan budaya Melayu saja. Melambang budaya aja, bukan soal harus sini ada sini dah. Boleh dilihat kawan-kawan, ini posisinya pas berada di depan kuburan, di sisi kuburan. Dan di sebelah sini juga jalan, sebenarnya jalan umum. Artinya jalan ini kalau kita tarik lurus ke sana ini bisa, tapi harus memutar dulu. Boleh dilihat sini kamera. Harus memutar lewat sini. Harus memutar di sini jalannya. Nah, inilah yang sebenarnya menjadi pertanyaan sebagian masyarakat Dumai juga sebenarnya penasaran. Kenapa jalannya harus memutar dan kuburannya tetap dipertahankan di tengah. Sementara kan kita tahu sendiri pemakaman umum sudah banyak. Namun dari penjelasan Pak Haji Wan Amir tadi dapat kita ketahui bahwa yang pertama itu dari keluarga besar Wan yang bergelar Wan itu berusaha mempertahankan bahwa ini adalah salah satu kuburan yang tua juga ya Pak di sini. Yang kedua, memang di luar itu ada cerita-cerita mistis tadi yang sudah kita bahas. Namun itu semua belum dapat dibuktikan karena memang sesuatu yang gaib itu tidak bisa kita buktikan dengan mata telanjang. Ya. Yang menjadi pertanyaan sekarang Pak,
dari sisa kuburan yang ini, katanya dulu kuburan ini luas Pak, Luas. sampai ke laut. Betul. Dan kalau boleh tahu juga kuburan siapa yang paling dituakan di sini Pak? Ditua itu termasuk datuk moyang kami lah. Boleh disebutkan namanya Pak? Mungkin Bapak tahu. Kalau sepengetahuan saya, datuk kami itu Wan Gendot. Wan Gendot. Mama, bapak saya punya mama. Kalau bapak saya orang Selat Panjang, itu di sana. Yang kedua meninggal pun di sini juga. Oh gitu. Ini sejarah itulah dia Pak. Ini Wan Gendot tuh dia berdua sama Wan Sembok. Kawan-kawan, kita mencoba melihat kuburan pertama atau kuburan yang dituakan oleh yang tertua, bisa jadi dikatakan seperti itu, atau yang dihormati di sini dari salah satu keturunan Pak Haji Wan Amir. Ini Pak ya. Ini posisi kuburannya memang dari awal di sini atau dari laut dulu Pak? Memang awal di sini. Oh, memang belum ada dipindah-pindah ya Pak? Pindah itu bukan di balik lain mau masuk, ketiga tempat lain tak apa-apa. Oh, masalah. berarti ini memang belum ada dipindah Pak, dari dulu ya? Memang di sini Ada, ini tempatnya? memang sini dari awal. Posisinya pas di pinggir jalan. Karena yang di sini kan batu nisannya berbeda nih Pak. Ya, ya. Ini nisan dari Malaysia nih Pak, batu ini tak ada di sini. Oh, gitu. Yang sini boleh cetak-cetak baru aja kayak gitu. Oh gitu. Ini satu keluarga Pak? Adik-beradik nih Pak. Adik-beradik nih? Ah. Oh, berempat nih adik-beradik? Adik-beradik kami, datuk kami ini keluarga besar. Oh gitu. Istrinya 2, tapi bukan dia bermadu-madu tak ada. Dah meninggal istri tua, baru nikah lagi. Itu pun orang dari Puak sana Pak. Iya, iya. Dia tidak uan. Tidak uan ya? Tapi anaknya tak uan. Sebab keturunan dari bapak, dari datuk. Berarti ini memang kuburan dulu luas Pak, sampai ke laut ya Pak? Sampai ke laut. Artinya begitu ini terjadi pembangunan, dibongkar. Dibongkar. Jadi dan kembali lagi yang menjadi pertanyaan juga memang tanda tanya besar ini Pak. Dari sekian banyak, dari ke laut sampai ke sini hanya tersisa beberapa meter saja nih Pak, yang tidak bisa dibongkar atau mungkin tidak dibongkar, dipertahankan. Ya mungkin kita ambil nilai positifnya aja, bahwa inilah sisa sejarah dari sebelum berkembangnya adanya Dumai dan pelabuhan yang ada sekarang. Dan yang kedua, mungkin ini termasuk salah satu kuburan yang ada nilai sisa adat-adat Melayu Pak, karena kuburan di sini kebanyakan yang dimakamkan di sini yang Wan ya Pak ya. Wan Melayu, warga Wan ya. Termasuk ahli waris macam saya. Saya orang Wan, menantu saya tak Wan. Itu ahli waris juga di sini ya. Bisa. Tapi ini Pak, kita tanya lagi. Kita kan lihat sekarang ini posisinya sudah padat Pak. Ya betul. Sudah padat. Kalau seandainya nanti ahli waris yang lain tidak bisa di sini, ini di mana Pak? Ada Pak di bagian Keladi, di Batang Merawan. Itu suratnya sudah ada. Tempat situ sisa uang sini Pak. Jadi waktu zaman ini duit mereka berlebih, bukan digunakan untuk pribadi. Sisa yang ini dibeli tanah di situ. Oh, untuk menggantikan. Artinya yang sampai ke laut kemarin kuburannya dipindahin. Mana yang pindah, ada yang Megas Serana itu tergantung ahli waris mereka sendiri pindahkan Pak. Baik Pak, mungkin malam hari ini sekian bincang-bincang kita Pak. Terima kasih kami ucapkan kawan-kawan. Jadi kesimpulannya seperti yang saya sampaikan tadi, bahwa sebenarnya kuburan ini kenapa masih dipertahankan? Ini untuk mempertahankan sisa dari sejarah yang termasuk salah satu sejarah yang ada di Dumai dulu, yang berada di pesisir pantai. Sebelum berkembang adanya pelabuhan, dan sebelum berkembang adanya perusahaan-perusahaan di bibir pantai sepanjang Dumai. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau dilihat dari sisi mistisnya memang tidak bisa dibuktikan, tapi ini terus berkembang di masyarakat dan menjadi pertanyaan, dan kita pun harus mengambil sisi positif bahwa segala sesuatu yang gaib itu memang ada, tapi kita tidak bisa untuk membuktikannya. Namun kita harus tetap selalu berpikiran positif agar kita dapat hidup dengan tenang. Oke, untuk malam hari ini mungkin demikian.
bincang-bincang singkat kita tentang kuburan yang ada di Jalan Datuk Laksmana, tepatnya di depan pagar Pelindo. Dan kalau malam memang masih terlihat ramai hilir mudik kendaraan. Jadi dan lampu juga cukup terang. Saya rasa bagi masyarakat yang lalu lalang sini masih aman lah ya. Oke, demikian malam hari ini. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya di channel kita Ari Project AP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.